Ayo. Napi? Nongosin jadi. Lu. Alon-alon. Eh, gepuh, gepuh. Ada yang aspal. Pecah pesu dini, nyi, lo ada ngoyong. Eh, cek lah. Cek lah. Ah, kacau dong. Nah, ini ada bahasa Umi. Umi nyambi. Ini lagi, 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 lagi. Maksudnya? Ini jalan kayak gitu. Ida dané sampun sami uning. Inggih. Niki lipun terkenal saking Buleleng, yang titiang Désa Rai saking Tabanan Klaten. Artinya? Yén ipun cara céléng, yén titiang cara Ayu Ting Ting. Eh, Ayu Ting Ting. Umur diameter Ayu Ting Ting nih. Enggak, betul kan? Tapi cuma, sama cuma. Wis telah masang langsir paling. Adi, wis karuan sama geblak ada léklék, kuul lah, kuul lah. Sing mati. Iya. Iya, ini dongang, guys. Iya. Ulung, ini ndak saya kampleng ini. Saya kamar nih. Yen ulung. Iya. Ndak saya kampleng. Iya. Anono 500, dok. Ayo perhitungan, sale. Ora panitia. Ora nengket. Gantung. Adi gantung. Ujang iki. Protes, kan? Sing protes semua lima jam. Umur tangan melu. Eh, kenapa gue? Jadi jaksik sih. Repot. Protes kan sedang lek kan. Awang ya kan protes kan protes. Bebekisan, bebekisan tukang gamblong, eh. Nerai. Napi, napi, napi. Ngidih tulung. Aku ngidih tulung, napi. Jelek, jelek, baik. Aduh, nak ngidih iki orang. Pasti, pasti vertigo kamu, Mé. Hah? Vertigo kamu, Mé. Apa badan perego? Vertigo, tiba-tiba uyangan. Eh? Tensi rendah. Eh, normal. Oh, tensi normal. Oh, vertigo, migrain, migrain. Apa mana grain? Motor mana grain nih? Migrain tuh sakit kepala sebelah. Aduh, oh, ngeduwe sejarah gula gitu. Penyakit gula gitu lah. Gula 2 kilo. Adi 2 kilo, penyakit diabetes. Dia jangan sakit keras-keras. Ada suyang-suyangan apa napi? Eh. Iya. Tidak dulu. Tidak dulu napi. Ada nasi kotak. Kenapa ngelak, lek-lek, nanti. Dok, dok. Aduh. Ini kan jam 7. Terus? Ini belum cicing jantung. Udah perut pusing, kan? Lek-lek. Oh, iya. Tadi jelema liwat. Calonarang lah di dalem. Nyi ya jelas sesuunan di dalem. Ini ada masih. Protes ya, aduh, tidak baik. Encén. Tadi mesti nanya, apa? Terus dia main masang nyong-nyong. Tadi mesti nanya, masang nyong-nyong, nyong-nyong apa nih? Buset, ngalang-ngalang menjarah nyong-nyongnya sap. Tadi mesti nanya. Kaman tampil, kaman. Buset, tak kacanya. Nyong-nyong apa nih? Boleh kaman matampil itu. Oh, si Yati nyong-nyong nih. Nyong-nyong apa nih? Nyong-nyong Ericsson. Adi Ericsson. Nyong-nyong Nokia. Adi kita. Ericsson. Hah? Enak diraba isinya sepon. Iya, Nokia. Nokia. Nongol ketat indah asli loh. Ada nak bajang-bajang. Ada nak muani betul. Cokot ke tangan nyonyolnya bang. Apa, bang apa? Bang lompat tuh. Ternyata dini kan. Ai, terlambat masuk aku. Nawang lelak deh. Takon malu. Takon aja. Apa sebabnya terlambat? Apa tuh? Repot. Repot kemudian. Mengapuan traktor, San. Ini supir traktor nih. Ih, mengoyong cuma traktor, ya? Ini ratu. Traktor. Jam 7 kita jalan. Telepon. Ini nelpon. Kumis. Jam 7, Bang, mulai jam 7. Ini ada celuluk, su jam 7. Sedang traktor, telepon. Ini celuluk jam 7, betul ya, liu, celuluk tangkap polisi. Ayo, gitu, Mas, ya. Nah, ini ada yang jok, gitu, ya. Oh, gitu. Motor seret. Motor Varia, yakin. Vario. Bali, Bali. Bali Varia, jauh Vario. Tuh, ya, dakar, brrr, jalan. Oh. Wih, yang digigit jalan belok-belok. Oh. Pat-pat nyari truk ngabes sampi. Digigit, ane Medan kene, bro. Ane jalan. Bani melewat motor satu. Bani. Kudu nyari truk. Bapak. Wih, masa bani nyari truk, bapak truk yang gede-gede. Gede-gede. Wih, masa bani yang biasa, mas, bapak. Bapak. Sekan bani. Sekan. Sekan masa bani aku yang di atas bapak dulu, yang berbeda. Ye. Masa bani. Nggak truk ngoyong. Liwatin aja aku. Waduh. Sehat, sehat, sehat. Waduh. Kalau busan ke disembung yang dia lah. Iya. Naas busan. Naas, ya, Kak. Ada cicing nyebrang sing masang leteng ka tombol. Eh, cicing aku masang leteng. Sing orang nyebrang bles. Oh. Baka tombol plumplang bles. Gulung polon. Cicingnya. Encang. Encang si polonnya. Polon jauh lu. Kasuak kena baru ulung tuh. Nah, itu aku. Tuun. Nah, ulung sih tuun. Iya, bener, kan, sama kebar, kan? Cuma potong ulung kasuak, beruak. Aduh, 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 jangan. Ada keselio, keselio. Ah. Keselio. Sing balin-balin, sing. Gerak, gerak, gerak. Bapak sing. Sing ada. Oh, leh, leh. Sing. Bapak, bapak, bapak. Eh, saya nawang. Nak, nih, kok. Iki yang mau jelema tang nyimahang instruksi Bapak Gubernur. Lah, nah, berpakaian yang baik, berpakaian adat yang benar. Di jom ngigel nih. Eh, jantung. Eh, di gumi Kerobokan nih, di gumi Kerobokan di jantung kota nih, ngigel. Leklek main apa jalan gerak. Iya, apa? Jangan nyaluk. Kena apa nyuwun enteng apa? Instruksi, instruksi Pak Gubernur. Ada soal pakaian adat. Ah. Oh, yang traktor soal pakaian adat nih. Nyuwun sangu di traktor gitu. Eh, nak jani hari Kamis kan wajib dimanapun. Tadi jo kita nggak megaé. Jani hari apa jani? Rebo, jani Rebo. Mani Kemis. Di Selasa jani. Eh, tapi kan Nyai ke pura nih. Tapi ke pura jangan di jabo, jangan udah ke pura jani kasihnya. Tapi kayaknya sedang balas. Tapi kalau hujan. Nang sing nawang elok. Ada yang lain. Eh, ada nak bodong. Ing. Nah. Pedang cak motor jajang. Nah. Putih tapi, tapi kan meneh. Cicing putih berjalan. Ngegol berjalan. Kengkeng cicingnya. Ngegol. Oh, kengkeng cicingnya. Udah jalan cicing. Wih. Jajal, Jang. Oh, cicing jajal. Pasal gede. Oh. Eh, ibu cicing kuluk. Cincin nak mula kulit ya. Ini orang meong. Kéngkén kena tisunya. Ngobrol cang lagi ci mulai. Nyak ci tanggung jawab apa sih? Cincin apa? Pesawat cang bilang mulai. Pesawat ya? Pesawat. Kéngkén ya? Woi, cincin nak mula kain-kain ya. Cincin nak mula kain-kain. Kain-kain. Oh. Iya, cincin mau keruyuk cang mulai. Tapi kan nyalah nak batang pedih. Yang pedih. Cang nak boleh masih ada di puan. Apa masalah? Dia bahasa mau jajal sih. Jajal. Oke. Jantung ji, tungke jam jajal apa masalah? Pedih rasane. Pedih nih. Eh, amingu ngoyong jumah deje kal bani pesu meju tungke to. Mengi sing bani. Maro kali rumah nginep ke puan di Belén Dewa Ratu. Maro muka pintu kamar kai tungke. Maro kono nyakan basang seduk di samping meja kom kai tungke. Milah meju. Milah meju. Malu nak. Tungke tareng lah WC aja kena meju itu meju. Sing ya kita pedih rasa. Alin-alin dicoba tongos tungke gitu kan. Ternyata di durin lemari mengkep. Itu ngoyong. Oh. Kudangi. Aliang sing. Ancuk cang-cang. Begitu mekelat ya malu ancuk cang. Malu kadang sampai sak, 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 sak. Nengok ya. Kijap, kijap, kijap. Wih, panas pasang beng. Oh, beng. Ancuk kenapa? Ini mau keluar malu kadang sampai kijap, kijap. Panas pasang cang. Kudangi. Jajal. Buduh ya tungke jajal. Nak pedih. Kudangi. Eh, ibu tungke kengken kena ibu. Di kantin wake ada jumah ada je kali ibu bani pesu meju. Ngapa ibu sing bani maru rumah wake suang milakan ibu meju. Yang saja ibu tungke prawira nelo kenyir jadi lawang. Aduh, makanya jajal tungke kate bekupuk. Aduh, panas basang oleh basang layak. Pedih. Oke, kan kena ci bani ci lawan cang apa sih? Siap ci lawan cang apa sih? Kita jajal. Oh, pesawat tungke. Pesawat tungke. Kengken. Oke, oke, oke. Tungke di Tabanan, Dok. Adi, Dok. Oh, eh, oh, eh, oh, biasa. Denpasar, Badung, onyang gitu. Munyin tungke di Buleleng, leng. Masuk rumah Thailand, munyin tungke. Ulan. Wah, medem di lambang. Men jam 12 pesu. Muni gede nang ni. Hah? Ya, men tungke. Woi, tungke aku muni gede. Woi, men pada nak lo bajang, malah mau munyi. Oh, munyi ya? Memilih. Woi. Len munyi. Keke munyi ya? Gek, gek, gek. Keke munyi tungke. Gek, gek, gek. Gek, gek. Tupok. Tungke, tungke, tungke. Itu tungke muani. Tungke muani. Ini meraja jangan ada tungke tengah songkul-kul dia macam. Hah? Wah, tungke ini cenik. Cenik. Kalau munyinya bergeriung. Oh, nak berkemar. Berkemar. Len munyinya. Len. Ya dedek, ya dedek. Eh, kayaknya munyinya. Ya dedek, ya dedek. Ya dedek, ya dedek. Apa pakai? Tungke mau bikin ni. Aduh, udah malah datang ngomong. Munyi tungke kayaknya. Oh. Jangan ngutang. Mana ngomong ini? Oke, oke, lah, biasa. Kalau ada apa udah sudah ini. Sing motor cang bisa di kala tu. Saya ngidang, saya ada bengkel. Ah? Saya ada bengkel. Petangnya nak, sela aja muka bengkel. Boleh pakai sembung eh. Nandan cang. Kan sembung, jadi terus ini. Nak boleh meleleh sing jangan eh, jelek bungut eh. Ini jelek. Beh, pakai sembung. Sembung eh. Banyak. Apa? Dandan ada yang ada yang. Oh, uli dija nana motor. Hah? Uli dija nana motor. Uli samping. Uli samping. Maksudnya kan? Kan pecah kan ban orang, sudah itu. Oh. Nana uli dija nana motor. Nana uli samping, jangan nana. Tadi uli samping. Nah, nana uli samping, dori nyorong ya. Ada, maksudnya uli desa dija ke desa dija. Udah bungut ini bukan metakon mesti desa. Belang banyak metakon. Pakailah bahasa Bali yang baik dan benar. Udah izin nandang sampai ke telepon. Boleh telepon harus berbahasa Bali. Loh, loh, ini aja. Ini bocah di pura dalam probo. Nah, ajam ngengek gitu. Sing ada nak pakaian adat. Tapi suung kita kena jangan. Iya, ya. Asal jang lihat kangen ada patung kini jang, bo, jang lihat. Borang di pura busa. Mereka itu sing bangun aja dan berjalan. Sedot. Oh. Wong si tak belang pun. Pak dia mangigel. Oh, bener. Punya sedot umur aku. Gedeg basan tiang. Dia pangigel ya, dia mulih. Halo, buka hidup itu seret. Eh, pergi nanya yang berjalan kita aja. Yang orang pergi nanya. Coba ya, nak ngigel topeng, ngigel tari lepas, krémon, arjo, segala tuh. Pragina ada. Mara orang pragina cang besakit hati Déwi. Jelema stres, apa urusan apa? Cuma cang di Buleleng pragina nak jaja ketan megoreng. Lé, kita jaja pragina dong, ah. Boleh. Kang ada jumah sing ada arjo topeng sing pragina. Apa ada? Iya, arjane teko. Topengnya teko. Ya. Semua ya, Kang. Iya. Payas. Ya. Ngalengan lo payas. Alih buat susah nih ke ida betara mesolah, mau mulai. Angel kejep-kejep gitu. Alih cang sing nyak kejep. Apa gitu? Kejep cang juga sing bedik mah. Terus itu sama sing mulai. Ah, sama sing jadi. Jadi nak bunga. Berai, suwud nyi gerada guntung. Jadi apa nyi dini? Betawang ibu dadi wangiro, aturang bunguté. Aturang kan kemudian apa ya? Matur. Jaga. Aduh, aduh. Borai sesai ajak ngigel men magending cenikang bunguté dua, dua, dua. Kayak panggal pengiring nah. Dua, dua, ayu gitu. Ayu. Oh, Bang Giges kenapa, Bang Joni? Ah, nggih. Oh, oh, oh. Nggak, Bang, amplop gitu. Ah, selamat apa gitu? Jagan istri jaga pulang. Ada. Dia jangan orang bulan, bulan. Ada dong, ada temen dia jangan orang bulan. Bulan, bungut lantang. Maksudnya jaga sekali sama yang Chandra. Liu. Oh. Dagang istri jaga gemang ayam. Dua kita batur, dua kita batur. Ada aja sama ratu matang. Napi sané jagi sareng jagi maosang, durus-durus maosang. Dwagung istri raris ngucap. Sang Déwa, Ratu dados masiosan truk mangkin kawedanan paling. Durus-durus maosang, bang yang titiang nampen kawedanan palungguh Ratu. Sepat kayuné buka janji. Sang Déwa Ratu Sayuwakti, sungsut, sungsut pakayun palungguh Ratu sekali mangkin. Inggih Ratu, durus-durus maosang. Ring puri kaprabakan. Inggih sayuwakti Sang Déwa Ratu. Yan napi kadén makadi, makadi dadosané mangkin puri keni kaprabakan keni gering sayuwakti. Karusak déning Garuda iku. Nénten wénten sios. Wantah pakadin to i napi adané paksi Garuda sané nénten wénten sios, Ratu. Panjak liu padang masa. Sayuwakti Ratu, ten keni sampun atur ngitung, pianak kuda sampun amakwéh né panjak sampun ngemasin mangku sayuwakti Ratu. Kudiang jani. Mati rai. Ban mapineh. Inggih sayuwakti Ratu. Iring sané mangkin sapunapi antuk. Panggumanti Masa I Garuda punika, I Paksi punika. Kayun aji jalan tuotan. Sang Déwa Ratu, sayuwakti Ratu Déwa. Wénten kadi maos anake lingsir, punika sané mangkin. Pacang wénten swayambara mangkin. Ah, mangkin pang gumanti, napi wastane wéntenang swayambara? Sira sané mrasidayang ngasorang. Ah, sang sapa sira jeg prasida ngasorang ngalahang musuh, ngalahang putri paksi. Nika jantos dadi ratu. Ah, mangkin asapunika bantane. Yén anak maraga istri, pasemetonan. Lakar anggon gelah nyama. Yén maraga lanang, dados rabi. Maka iriki kan asapunika. Ento mula bantangane. Bantang nika pinaka bantang sayembarane. Jalan makingking. Ngiring-ngiring sané mangkin pimpinan, dadah, dadah, dadah. Apang ada énggalan. Pang sing énggalan tengai. Inggih, sayuwakti. Pang gumanti sami, kedua negara, sira ja pang sami uning. Sira ja sami prasida ngasorang musuh, dumadak malih gelis prasida sami. Rauh sami prasida ngalahang. Saka masa punika. Mati raine jani jalan.